5962463 ngena mphulaphula unonkwenkwezi umamele yena ulinde wena uncinci ke kumhlaba waseGqeberha ude wawubamba umxholo lisebe lalomxholo ngomnye womzekelo endithi mina aphe kwakhiweni komzi ngokwenkolo yakwantu ikhona lemizi yakhekayo mvanje engahambisani ndingathi isisekelo sayo asikho phantsi kwenkolo ithi lonto leyo kukhona ukumoshakala okuthile ingaba ke ngoku ezo zindlu zinjalo zilungiswa njani ngoba ndithi kuwe intsingiselo yesiko lakwantu kukwakha ngaphezulu kokudiliza nalomzekelo wenziwa nguncinci umphulaphuli lo usandosuka emnxebeni amadodakazi xa ecebisa usimtshakazwa lapha ekhaya kubonakala into obutata lapha hey akade noko akude kuvele mntana kuthiwe simtsha ingathi ngoyotheza ekuthezeni ke ngokuze kuvela umntana kwakhiwa lamzi kabhuti ukuze kaloku ubhuti azibone efana namanye amadoda ezibone efana nabayotata naye mayibe khona into eqhumayo kaloku uyayiva ke ngoku ukuze akholelwe ukuba naye yakhe imbewu yaphila makuvele umuntu into enamehlo fondini ethethayo unodolo othethayo uyayiva ke ngoku ibingekudiliza amadodakazi ebengenzi kuba ediliza ebezama ukwakha indlu kabani kabhuti wabo yile ndithi ezinye izinto esiXhoseni zithi zawumoshakala iba khona indlela yokuyilungisa lento ngokuseyimoshakele nanku uncinci esithi ke ngokumzekelo lo mntana oze ngolo hlobo azavelelwe ke ngokuyingulo yobugqirha kufumaniseka into obunechaphaza ingaba ke ngoku ithi lonto leyo akazuphila na obu bugqirha buzukwazi unyangeka na apha kuye ngenxa yoba kaloku yena ungulo wakhelwe ekuthezeni sithi ke ngokwesami isintu sithe sami isiXhosa hayi uyakheka naye ikhona indlela isiko lesiXhosa nesithethe sesiXhosa senzelwe into yoba makwakheke umntu makwakheke umzi apho kumoshakele khona indlela yolungisa uncinci ude uthetha yena nangokubolekwa kwenkundla ndathi mina ngumba esawuxoxa ngenye imini lowo ngoba ndinowuvula iyawubande into ndizama ukuthi mphulaphuli ezinye izinto masizicinge ngolunye uhlobo masingabapani abantwana bethu ngokungabalungiseleli ngokubafihlela uthi uncinci bezifihla izinto kudala bezingathethwa kodwa thina bakhulayo ngoku izinto siyazibhentsisa sizithetha phandle ukuze kaloku ezimpazamo abantwana kuthiwa baziimpazamo noko nabo bafumane ukulungiseleleka ngoba ndithi mna akho mntu ungenakhaya kwaye akho mntu isiko lingenakumlungela ngenxa yoba mandenze umzekelo omnye ondifikelayo ngalo mzuzu ndikhe ndanomba kula makhaya am fumaniseka into yoba intombi yelikhaya yazalwa intombi eseyalandulelayo eli inguye kuphela kumamakhe kungazange kubekho omnye mama uwandulela eli ikhona ingxoxo ethi mhleze lo mntwana akangowale ndawo kukhonjwe kuyo kodwa fenalo laa ndithi athi umntu ndawufanayo ndawuya naye engcwabeni uyayiva ke ngoku azakhule ke ngoku umntana intombi yalo mama ekukhuleni kwakhe fumaniseka into yoba kukhona ukungahambi kakuhle izinto azidibani azenzeki akwenzeki kakuhle ingaba kuxingephi umbuzo uba khona uba hayibo sikwenzile konke nje ingxaki iphi ingaba kuzayiwa kulaa tata lo simaziyo thina silikhaya into yoba kodwa ke kungatshiwo nje kuthiwe nguyise kodwa siyayazi thina into yoba noko hayi iwesi umntana njengoba ekhulile siyambona uba noko akayelelanga tu
fumanisa into yoba ikhona inyaniso esiyaziyo kodwa sifuna ukuyiveza. Umntana ahlale ekupanekeni, apena umntana akakwazi ulungiseka, kude kusokole nabakhe abantwana. Ufumanisa into yokuba abakwazi ulungiseka ngoba kaloku isiko ayililo, ngoba silande apho lo mntana angabangwayo khona. Akanagazi laa mzi simkhomba kuwo, kodwa simkhomba phaa ngenxa yento yoba asifuni ubhentsisa izinto. Ndabe ndisithi kuwe mna inkolo yakwantu ithi masakheni masingadilizi. Ingabe nawe uyakholelwa na? Mphulaphuli, ndilindele wena ke ngoku. Dlamini ndiyangena, andivanga umxholo, ndimamele ndizawubamba kodwa okwangoku nguTshawe emakhanda. Awu molo Tshawe, Thixo fondini, ngomnye umfo lo ngokuya ndandisagula, ndaphila ngoku. Ngokuya ndandisagula, ngumfo endandigula naye lo. Ndagula, sade sanyangeka fondini, sasingamageza, saphila ke ngoku. Molo Tshawe, ngukwande kumhlaba wasemakhanda eRhini. Ndiyazibulisela enkosi mhlobam, nkosi kakhulu, ndiyabulisa. Camaguma mam, nam ndimamele, nguNcibane Mhlanhla Nyembezana onoJaholo. Hlomliphuthi lidala linempondo, ndizalwa intombi yamazangwa Magopheni Makhanda Camagu. Ndiyazibulisela bethunana nam kubo bonke ababulisayo. Ixesha yimizuzu 10 phambi kwentsimbi yesi-5. Liyaziphelela ixesha baphulaphula, ingathi ngowungena nawe sikuve ukuba uthini wena. Masicamagusheni, ndicela bethunana onenomboro yam makangandifowuneli, kaloku ndisemsebenzini ngoku. Uba ufuna uthetha nantsi inombolo yesikhululo ngu-063 596 2463, 063 596 2463. Masicamagusheni bethunana. Ngqushwa FM 99.5. Ixesha ndithe ngoku yimizuzu 9 phambi kwentsimbi yesi-5. Isikhululo iNgqushwa FM 99.5. Inkqubo inkolo yakwantu. Hlala nam ndihlale nawe, ungandishiyi. Ngithola ngapahla simpundu. Ngithola ngapahla simpundu Uthe uzandondla. Lokhashilone bethe uzandondla ngemali egrant. Uthe uzandondla. Lokhashilone bethe uzandondla ngemali egrant. Jawasasela manjana. Jawasasela manjana. Jawasasela manjana. Tulazulila masoko. Tulazulila masoko.
Sizonyenga